Doktor Rengîn Ebdo Parlamentera Kurd ji bajarê Efrînê li gel min e. Doktor bi xêr hatî. Kêfxweş bûm dibî mîvana min. Şev baş, mamoste. Serçavê min, şeva te jî baş. Niha em behsa Efrînê dikin, behsa koçberên ku Efrînî ne li derve dikin. Rewşa Efrînê musaid e, munasib e ku ew koçber vegerin cihê xwe? Rewşa Efrînê ne xerab e, rind e yanî ti muşkile di Efrîn de tune ne. Em bi hêvî ne milet biftilê bes muşkilen din meselê piçêgindiyê vebin wek muşkilê iqtisadî yanî fînansivî milet yanî fuqere bîne tune bîne xelkî biftilê molê xwe çêkê heqêrekî bin kuro tune ne biftilin hebo jî yanî cihûdin yanî umemî gerekin cihûdin mehellî gerekin bixorikin vê xelk naro biftilin molê xwe ji ocî em î tişt muşkile zafîn de tune yanî alem bi rehetê û pir xelk fitilîn hotin çi yanî Giştin morê xwe û kes yanî hetûno got ew şikayet tune ne kes nêzîk gindiyo biye yo muşkilan ji wan re çêkirine yanî. Aha, aha. Lê doktora tiştekî din jî meselen tê gotin ew meselen maleke Efrînî eger vegere mala xwe bibîne hinek kes di malê wan de ne yan jî di wê malê de ne. Dibêje ez ji bo ji mala te derkevim tu gerek peran bidî min. Ev mesele çawa hel dibe, çawa çareser dibe? Tamam mamoste Dilbixwîn gerek mero tiştekî oçix bikê meselê Efrîn mişkilok ji meselê Sûriyegî ye. Xelk ji foqerebînê xwe mutemesikin bi malê tê do newîrin derkevin hew jî ciyê di hev nîtine ne yanê. Fe meselê iqtisadî dêlê xelk biftilê bi tarîxa ku ne însanî tişkê tamir kê bi hev ro. Yani mesela rûntir biye manî mero tiştî raş nekî lakin pir çêtir biye bacî tehrîrê. Ca min çiçik erqam hene kirin bite di mamoste Bêje, kerem ke. lîseyonê. Kerem ke. بعدي تحرير جمع تقريبا حزور حبست دو حبت حزور بنسد وبنجو حبت عقار وزراعي ومول يعني بندات بين ام نكو كمتري سي حزور مول يعني وعقارات زراعية بندستن يو شوش إيش برابتين حكومات جن يكون بدأ إنه ملات روديني يعني بر بوجور لعبد دوز بنا وێ دەختێ ماکن نکنی سەر سیڤیل و دێ بقەوتینێ ببێ دەرکەون هارن طبعا يعني اشتا بر مثلا دون كيفو يعني مدني تمن ددن يعني مدني تين ومدني كشبر دار حدك تمن ددن يعني خلكي عفرين يتسليج تمن ددن واي كشبر دار كبير كي تمن بدل لانه هاوش متمسكه زوني كي هاري جيك جيرو باكري تنا يعني پر مهم بوجور سوري العرضنا يعني دوزن Lê يعني gerek maro tişkê yani tişkê yani tişkê متوازن دان كي ملات راته ملات اقتصاديا راته يعني مشكلة اقتصادية هي يعني مشكلة فوري ما زن دنوف كده يعني يعني أمميا gerek مثلا حلبة تدخل دولي هابي اقتصاد كبير بوجوري واري سلام يعني بوجوروبن خلب تليكون بار مولخو إذا فريم بفترن وار مولخو طبعا مسألة حربيجي إنسان تشكي جرێکێ دوغرە ئینسانەتی دەرخستی مەرۆ وێژی پێ ئقرار دکی خەلکن هەنە بتونن نە نە سیڤیل تعامل دکی بە هەڤڕۆیۆنێ هین مەسەلەی استقرار و سلاح نوف خەلکی دو پرە فحريك دجي خود مقاومة دكي انه بحيث اقل خسائر بدي ماديا يعني مسألة بركورة يعني نه بس مسألة انه لعفرين ثانية مثلا قدروا بيتوني يعني بس ايه عفرين تشكي لاني يعني احصائياتي دافرين دو مثلا او تقدر تخيون يعني Piraniya xelkê xerîb بس يعني تنكوني تنكوني ما مستا Belê. تنكوني ما يعني عفرين سوريا قلت كي تبي مشكلة عفرين تانكي هاف جيب هاف دبو كريدو كنت بارد ما الشمال شرق هاوشي بيتوني نكون نكوار مشكلة كنتيو يعني مادية أكثر ما يكون أمنية يعني Lê gelek kes ditirsin dibêjin em werin mesela misal ez eşkere bêjim dibêjin me berê bi rêveberiya xwe ser re kar kiriye li cem wan fermanber bûne karmend bûne bi rastî muezzef bûne meselen vegerin wê tu xeter tu metirsî li ser jiyana wan hebe? No no pir xelk vegerin xwe pir xelk berê kor kirine di qesed do û nokul molê xwe em gindiyê nos dikin digar حد كاس قنوش جندي نوبل وحكمات وخاصة كتنا اتفاقية اوكي يعني هابو تشتكي نابا شورتي يعني ف تشتكي ويتر سو قالك تنا بخلق حق دلي خوش كي ما كان بكي يعني ايجام قد ويتر سو هيا حق دلي خوش كي ما كان بكي فتلي يعني Başa rêjeya Kurdan yani nisba Kurdan ji sedî çend e niha li Efrînê? قالك ام جشت بين سدي حاجتين 80%؟ Milyareke 500 Aha yani Rind fitilî millet rind fitilî. Aha yani wê demê xelk gelekî vegeriyane. Xelk gelek vegeriye erê. Hesebî ez dibîsim jî yanî teqrîben 9000 malbat li Şemal Şerxane li Hesekê li wê pî yanî hawna jî dixwazin bifitirnin welakin muşkile muşkilek iqtisadiye yanî. Yani millet gerek bi hev re xorikê xwe dikonê yani destî hev bigire bi mesela warê ser hev de bes çîçkê hev iqtisado ji mistewî ferd mestere yani. Rê vekiriye doktora Rengîn. Riya hatina Efrînê vekiriye? Ji Heleb heta Efrîn vekiriye ji بعدی wê tiqaniyen ez ne bitabet çûwa. Yani çixusu amine ne amine bes ji Heleb heta Efrîn pir oçiqa pir vekiriye û tiştê tine yani. حتى لو كنت حالات والله كاسي يعني تهجمي كاسي كري لاني آه والله ده الشغل آه يعني آه موظف بي آه يو يعني ده شغلي بورو حالتهم كده فين دم نابس يعني جها بنجي كتاب تيوك بن نافرن يعني. بله. Pirseke din ez ê bikim. Meselen tu weke parlamentera Kurd li wê derê hatî hilbijartin, kengî civîna yekem, îctîmaa yekem ya parlemanê wê çê bibe? Ez niko qanûnî ne'tebar em muntexeb in. Em ne parlamenterê heqîqî ne yanî em hîn neçûne em hîn mesîn naxorî. Ti mew'idin deqîq ji me re dînan ne kes me re tewassul nekirî heta niko kîçoxa kîjo me heye. Dibên hevû dengkirinê me no bi hev de yanî no bid muntexeb ji muhafazat din eno kîçox yanî Hesekê û Swêde û car temam bû inşallah belkî dest pê bikin. Taban hevû jî tekehûnet in. Ne yanî kesî ti tasrîh hûno resmî ji me re nedo yanî. Ê baş e tu danûstandinê we bi Şamê re tune ye li ser mesela civînên parlemanê yan jî hûn dibêjin em parleman in em em yanî nûnertiya xelkê xwe dikin qet we bi Şamê re daye û standiye? Ti dengkirinên resmî tune ne û ti tasrîhên resmî ji me re tune ye hetinoko. Yani ti bêlekirin ji derekî yani mesûl an vê meselê tune leesef yani em sikîne wek xêrî me ji vê miletî pir tişte sikiniye yani. Hîn gelek heye ji Sûrê re ne yani gelek tişt ji Sûrê re lazim e. Erê wallah. Yani herb herbê da pênc sal tişt seref de nehiştî. Ne însan hiştî û ne bûne tehtiyê hiştî çîçek boron lê dikê dergî xero dibin çîçek berf lê kê em gî xero dibin hem saetê din başogî diskinê xoz xwe dibê yani mesela ne quloyiye gerek merovê oçix bînî yani rewşa Sûriyê pir zor e yani pir çetin e sebir بس em dibînin yani êmen ez kunim yani وضع Efrîn teqîm ki muda îcabiye yani Av, kehrebe, xedemat, xizmetguzarî li Efrînê baş in bi rastî? Kerebe heye ov kêm e. Heftê corkê diyo li herato bero dikin yanî vedikin qenewato bî meweke teqrîben qut e. Hew jî dibên tîqaniyen nikonin ji boron lê kirî ov herimiye nikon bê mesela nohîn ser ev de. Em targu çiçek boron çiçek berf em gî diskenin heyat diskenin yanî işte bunun tehnî tine ye mamosta. Buna tehdîyek bojor de tune be gî xerobe yanî. Ê çê bibe. Em bêhêvî ne yanî. Bêhêvî nemînin. Ez xwe tu caran di van meselan de bêhêvî namînim. Yanî her demê ji ji temaşevanên xwe re jî dibêjim, ji xelkê re jî dibêjim bira tim hêviya we hebe. Yanî kar bikin çareser bibe, pirsgirêkên hene çareser bikin, çê bikin, hel bikin lê teslîm nebin yanî bibêjin na çê nabe û xelas her kes here li mala xwe rûne nabe. Mecbûre kar bikî ji bo çareser bibe. Nabe. Ez jî dibim nabe. Û tişt Sûriyê bi tiştî çûçik çêdibe. Belê. Yani noko sebatek me û karên çûçik hewê Sûriyê yewş yewş çêke. Belê. Hev mesela bi tecaribet herbê di alemê gî do mesela ku dirêjî ye. Yani ne quloyî ye. Em gî ketine sindrom me ba'd el sewra. Yani ino xelk bi hêvî bin mezin, hêvîn mezin cem ginde hebîn û waqe ne wekî ye. Bes ê bimeşê dîsa ez ê min em tefeilem yani. Gelekî spas. Zor zor spas Doktora Rengîn Ebdo parlamentera Kurd ji bajarê Efrînê. Sax be, şev baş.